Diyos marhay na aldaw po sa Indogapos. Iayon ta sa misang ini ang mga minasunod na intensyones. Thanksgiving, dolot kang Grijalbo family, asin Arcilla family. Special intentions for good health and safety of Rosalia Asense, Janet Villafuerte, Juliet Navarro, offered by Villafuerte family. For complete healing of Arnaldo and Arnold Corby Bunyag, offered by Sis Benang Bunyag. For safety, good health of Viel Maria Rodriguez, Carmen Bunyag, Cindy and Arnaldo II Bunyag, Maria Faith Donna Rodriguez, offered by Sis Benang. For good health, safety, financial blessings for Mary Jane Prado, Roderick, Maria Francia, Virgie, Hector, Joseph, Bibi, Mirna, Marie, offered by Llantero and Decena family. For complete healing of all CRC and LLFC sick members, especially Sis Salve Cabral and Siste Bahamonde. For safe travel and good health of Jerome Rodriguez and Arnold Corby Bunyag, offered by Sis Benang. For good health of Letty Robredo and family, offered by Harry Robredo. For safety and good health of the Provincial Assessor's employees, offered by Harry Robredo. For the eternal repose of the following souls, Arvin Arnold, offered by Bunyag family. For the souls of Delphine, Gertrudes, Juanito, Vicenta, James, Aris, and Judith, offered by Sis Mel Bagrijalbo. For the eternal repose of the souls of all dead members of CRC and LLFC. For the souls of Milagros, Monina, and Aurora, offered by Vanji Alano. For the souls of Ruben and Magdalena, offered by Mercy Capistrano. For the souls of Maria Clara, Gregorio, Saturnina, Aaron, and for all souls in purgatory, offered by Llantero and Decena family. For the souls of Florencio, Remedios, Sheila, Rolando Jr., Bricio, Beltrudes, Enrique, and Ruben, offered by Rosella Landes. Ngunyan ang enot na Domingo nin Kwaresma. Ang tema, ang pagsabuhay kan pagtubod. Sa panahon nin Kwaresma, inaapudan kita gabos, na isabuhay ang pagtubod sa paagi kan mga gawi nin pagkamuot, pagpamibi, pagpenitensya, asin pag-ayuno. Sa panahon na ini, hagadon taan tabang kan Diyos sa satuyang mga paghingua na mabuhay sa kabanalan. Ang mamamayo kan satuyang selebrasyon ngunyan, iyo si Reverendo Padre Ryan Fenis, Kura Paroko kan St. John of the Cross, Agdangan, Baaw. Matindog po kita sa pagpuon. Sama
Sangaran ka nama, asingkan aki, asingkan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesucristong kagurangnan ta, ang pagkamot kan Dios, asinan pakisumaro kan Espiritu Santo, mapasaindo gabos. Asin sa imong espiritu. Siring man po mga tugang idulot niya to sa mahal na Dios, ang sa tuyang mga personal na intensyon sa misa ngunyan. Mga tugang akontan sa itong mga kasalan, tagalibagkani ko kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ko nin makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangatsi ako kay Santa Maria Dali na Virgen, sa gabos na Angeles sin Santos, asin sa indo mga tugang, nakipamibi sa kagurangnan tang Diyos. Maherap man lugod sa to, ang Diyos na makakamhan, asin pagkapatawada ang sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Amen. Mamibi kita. Ama niya mo sa langit, hulikan sa muyang pag-utob kaining Kwaresma, masabutan may lagod ang misteryo, kan kagadanan asin pagkabuhay liwat, kan sa imong aki, asin inimahiling sa muyang buhay, iniiwaras mo sa mo, sa ngaran ni Jesucristong kagurangnan niya mo sa imong aki, nakaiba mo asin kan Espiritu Santo, na ubuhay sa nagahade sarong Dios, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Amen. Matukaw po kita para sa liturhiya kan tataramon. Sarong magayon asin makahulugan na kaugalian kan mga Israelita. Iyo ang pagdulot sa mahal na Diyos, kan mga enot na bunga, kan mga tinanom. Ini ginibuninda bilang paggirumdom asin pagpasalamat sa Diyos, huli kan mga karahayan na iwinaras niya sa sainda. Hinanyugon po niya to ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro nin Deuteronomio. Si Moises nagsabi sa banwaan, kukuahon kan padi ang bakol na tinagba sa imong kamot, asin ibubuktak sa atubang kan altar, nin kagurangnan na sa imong Diyos. Dangan sa atubang nin kagurangnan na sa imong Diyos, ika matarang. Ang sakong ama, sarong Arameong parabaklay. Nagpa-Ehipto, asin nakikihimanwa duman. Dikit sa bilang, alagad duman nagdakol, naging banwaan na dakula, asin mapangyari. Pinadusahan kami, asin pinasakitan kan mga taga-Ehipto. Pinasakitan sa makuring kauripnan. Nag-agrangay kami sa kagurangnan. Diyos yung samong mga magurang, asin ang samong inagrangay, dinangog nin kagurangnan. Nahiling niya ang samong pagtios,
kahorasaan, asin kauripnan. Sa iyang dakulang kapangyarihan, hinua kami digdi, asin itinaosa mo ang dagang ini. Daga na naglalangoy sa gatas, asin tangguli, asin uya, idinudulot ko ining mga tinagba, mga enot na bunga kandaga na itinao mo sa ko, kagurangnan. Dangan, ibubuktak mo ang mga iyan sa atubang nin kagurangnan, na sa imong Diyos, asin sa imong sasambahon. Dangan ika, asin ang sa imong mga pamilya, kaiba kan Levita, asin mga dayuhan na yaon sa Indo, mauugma huli kan gabos na karahayan, na tao sa imo nin kagurangnan, sa imong Diyos. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio, ibanhi ako kagurangnan, kung ako nasa kasakitan. Ibanhi ako kagurangnan kung ako nasa kasakitan. Ang nag-ierok sa lindog nin urog kahalangkaw, anyaon sa anino nin Diyos sa makakamhan, minasabi ang kagurangnan. Sa kong paalawan, sa kong balwarte, Diyos niya sa kong sinasarigan. Ibanhi ako kagurangnan kung ako nasa kasakitan. Mayong karatan na makakaabot sa imo. Mayong helang makakarani sa harong mo. Huli sa imo, tinugunyaan sa iyang mga anghel, nabantayan ka sa gabos mong lalakawan. Ibanhi ako kagurangnan kung ako nasa kasakitan. Dadarahon kaninda sa saindang mga kamot, tanganing day ka masingkog sa kagapuan. Leon asin halas, matutungtungan mo, ugbon na leon asin dragon, babantayan mo. Ibanhi ako kagurangnan kung ako nasa kasakitan. Siya namumuot sa ko, kaya ililigtas ko siya. Midbid niya ang ngaran ko, kaya susurugon ko. Aagawon ko siya kung nasa kahorasaan, asin itataw ko sa iya, kamurawayan. Ibanhi ako kagurangnan kung ako nasa kasakitan. An si isay man na nagtutubod, asin isinasabuhay ang pagtubod na ini, mawawarasan kan kaligtasan. Ini an mensahe kan ikaduwang babasahon. Hinanyugon po niya to ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Ano ang nasasabi sa kasuratan? Harani sa imo ang tataramon. Yaon sa imong nguso, asin sa imong puso. Buot sabihon, ang tataramon nin pagtubod na sa tuyang ipinagrukyaw. Kung ang sa imong nguso, magpahayag na si Jesus, iyo ang kagurangnan, asin kung ang sa imong puso, magtubod na si Jesus binuhay liwat ng Diyos sa mga gadan, ika makakaligtas. Kung tudok sa puso na ika magtubod, ika magkakamit nin katanusan. Kung tunay sa nguso, ika magpahayag, ika magkakamit nin kaligtasan. Nasasabi sa kasuratan, ang nagtutubod sa iya, dai ipapasupog, daing pinapalain na Hudyo asin Grego, gabos sakop nin saro sanang kagurangnan. Mayaman para sa gabos na nag-aarang sa iya, huli taan gabos na nag-aapod, kan ngaran ning kagurangnan, makakaligtas. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po kita sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Adoramos Domine, resurrectio
Laudamus et glorificamus resurrectionem tuam, laudamus Domine. Ducem tuam adoramus Domine, resurrectionem tuam, laudamus Domine. Ang kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kan banal nga ebanghelyo susog kay San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagbalik sa Jordan pano kan Espiritu Santo. Dinar siya kan Espiritu sa lantad, asin duman pinagsugutan kan demonyo. Sa laob nin 40 aldaw, dai nagkakan, asin pakatapos nagutom. Dangan ang demonyo nagsabi, kung ika aki kan Dios, gibuhan na ang gapong ini maging tinapay. Si Jesus nagsimbag, nasusurat, bako lamang sa tinapay na bubuhay ang tao. Dangan dinara siya kan demonyo sa itaas, ipinahiling sa iya ang gabos na kahadean nin kinaban. Asin nagsabi, sa imo itatao ko inigabos na kapangyarihan asing kamurawayan. Ini itinaos ako asin sa kuyang itatao sa kiisay man na buot kong tawan. Inigabos sa imo na kung lumuhod ka asin sambahon mo ako. Si Jesus nagsimbag, nasusurat, sambahon mo ang kagurangnan mong Diyos, asin siya sanaan sa imong paglilingkudan. Dangan dinara siya sa Jerusalem, asin ibinugtak sa alintoktok kan simbahan, asin nagsabi, kung ikaaki kan Diyos, lumampaw ka, hulitan na surat, tutugunon niya ang sa iya mga angheles, nganing atamanon ka asin bantayan. Siring man dadarhon ka sa indang mga kamot, nganing ansay mo mga bitis da imasingkog sa mga gapo. Si Jesus nagsimbag, nasa tugon, di ka magsugot sa kagurangnan mong Diyos. Pagkatapos ka ini mga sugot, binayaan siya kan demonyo. Marahay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Mga namumuktan ko mga tugang kay Jesucristo, nagirumduman ko po mga tugang, itong pagkakataon na itinaupo sa kuya kan taon 2016, na kung saan nagkaigwa po ako nin pagkakataon na makapilgrimage duman sa Holy Land. Natandaan ko po mga tugang na kaibaan sa kuya mga kaibahan, nakaduman po kami sa sarong syudad kan Jericho. Asin duman po sa Jericho, itinukdo po kan sa muyang tour guide itong sarong kahoy kan sikomoro. Kung natandaan po nindo mga tugang ang kahoy kan sikomoro, duman po sa kahoy na ito, nagsakat po ang sarong hababang lalaki na ang pangaran Zaccheo. Nagsakat siya sa kahoy na sikomoro, tanganing mahiling niya ang satuyang kagurangnan. Siring man kanyaon pa po kami duman sa Jericho, natandaan ko po na igkadakol po dumanin nagtitinda nin mga prutas, asin igwa po nin mga free taste, asin nin hulita libre, saro po ako sa mga nagtikim kan mga prutas na yaon duman. Asin an masasabi ko mga tugang kan mga prutas duman, gabos masisiram. Bako nin hulit sa nata free, alagad talagang masiram po mga tugang, asin mahamis po ang mga prutas na kinakanmi duman. Asin, may itinukdo pang saro na sarong importanteng lugar ang samuyang tour guide duman sa Jericho. Sabi niya, nahiling ngayon nindo ang nasa taas na ito, nasa taas na lugar. Ang lugar na ito inaapod na Mount of the Temptation. Taduman po sa ikaduwang pagkakataon, sinugutan kan demonyo ang satuyang kagurangnan. Mga tugang, digdi po sa Ebanghelyo, nangyari ang pagsugot
kan demonyo kay Jesus na sa tuyang kagurangnan. Pagkatapos na 40 aldaw siyang nag-ayono, maluya asin nagugutom an sa tuyang kagurangnan. Kaya pinagsugutan siya. Ang sinasabi digdi mga tugang na pagsugot, bako po ining pagtintar. Nagaro baga buot ang darahon sa pagkakasala kan demonyo an sa tuyang kagurangnan. Ang sinasabi po digding pagsugot, iyo an pagsubok, kaya sinubok po kan demonyo an sa tuyang kagurangnan. Actually, tulong pagsubok an ginibukan demonyo. Asing ngunyan gusto kong tungkusan itong ikaduwang pagsugot kan demonyo sa satuyang kagurangnan na si Jesus. Nasabi ko nga ni mga tugang, ini po nangyari duman po sa syudad kan Jericho, sa sarong halangkaw na lugar. Ninhulita sa halangkaw na lugar na ito, ipinahiling kan demonyo kay Jesus na satuyang kagurangnan, an gabos na kahadean ning kinakban. Asin sabi po kan demonyo, gabos ngayan na kapangyarihan asing kamurawayan, itatao ko sa imo. Basta magluhod asin magsamba ka sa sakuya. Ang sabi po kan sa tuyang kagurangnan na si Jesus, ano ang ginamit niya, tanganing manggana siya sa ikaduwang pagsugot kan demonyo? Ang ginamit niya, iyo an tataramon kan Diyos. Word of God. Ang sabi kan sa tuyang kagurangnan, mayo kanin ibang sasambahon kundi an Diyos sana, asin siya sanaan sa imong paglilingkudan. Asin dain naging matrayong po an demonyo. Ninhulitaan kapangyarihan ni Jesus, di ba? Ang ginamit ni Jesus, tanganing mapaglabanan ang sugot kan demonyo, iyo po an tataramon kan mahal na Diyos. Mga tugang, kitang mga tao, iyo po ini ang dapat niyatong tandaan. Mayo po kitang ibang sinasamba, kundi ang Diyos sana na yaon sa langit. Dawa po ang mga namumuktan yato sa buhay, dain yato pwedeng sambahon. Taan mga namumuktan yato sa buhay, linalang sana kan mahal na Diyos. Kaya dawa dayupot sinda, harani sinda sa tuyang buhay, dai kita pwedeng magsamba sa sainda. Siring man dai kita mga tugang pwedeng magsamba sa kwarta o kaya material na kayamanan. Diba? Ang kwarta, importante. Tangani na mabuhay kita sa kinakban na ini. Pero ang kwarta, ginagamit niya to, tanganing makamtan niya to ang buhay na daing kasagkuran. Bako tanganing sambahon. Pero kung igwaman kita ning kwarta o mag-asenso kita sa satuyang buhay, dapat gamiton niya to tanganing kita mapalangit, makaibahan an mahal na Diyos. Siring man po mga tugang, dain niya to pwedeng sambahon si Santa Maria. Totoo si Santa Maria inaapod na ina kan Diyos. Pero tandaan niya to, si Santa Maria, tawo, linalang kan mahal na Diyos. Dawa nga ni siya, immaculately conceived, di ba? Ipinangidam na mayo nin digta nin ano man nakasalan. Pero dain niya to pwedeng pagsambahon si Santa Maria. Siring man dahi kita pwedeng magsamba sa mga santos asin santas kan Diyos. Totoo ang mga santos asin santas kan Diyos, hinahagadan niya to nin tabang. Tanganin naan sa tuya mga pangadji, makaabot tulos sa mahal na Diyos, ta sindaharan nila sa mahal na Diyos. Totoo, pwede niya to sindang maging mga ehemplo sa kabanalan, tanganing mapalangit kita arog sa inda, pero dai kita pwedeng magsamba sa mga santos asin santas kan mahal na Diyos. Siring man po mga tugang, dai kita pwedeng magsamba sa satuyang mga trabaho, na kung minsan nga ni mga tugang, igwanin mga kapwa niya to, nagarubaga mas urogan sa indang trabaho, kaysa sa pagsasa Diyos. Aldaw na Domingo dai nagsisimba. Sa mga aldaw na obligadong magsimba, dai nagsisimba. Ninhuli ta, masabi iyan, kadakol ngayakan sa kuyang trabaho. Diba? Pero ang trabaho dai sinasamba. Siring man mga tugang, dai kita pwedeng magsamba
sa mga ambisyon yato sa buhay. So ano ang buot sabihon ka ini mga tugang? Mayo kita nin ibang dapat sambahon, kundi ang mahal na Diyos sana. Asin mga tugang, bako sa nang sinabi ini kan sa tuyang kagurangnan na si Jesus, kundi mismong isinabuhay kan sa tuyang kagurangnan na si Jesus. Tabangan lugod kita kan sa tuyang kagurangnan na si Jesus, tanganing mantang nabubuhay pa kita sa kinaban na ini, maitaon niya to buong buoan sa tuyang sadiri, tanganing makapagsamba sa Diyos, sa paagikan sa tuyang mga isip, sa paagikan sa tuyang mga tataramon, sa paagikan sa tuyang mga gibo. Ang Diyos sana ang sinasamba, siya sana ang pinakamahalaga, pinakaimportante sa satuyang buhay. Amen. Matindog po kita. Gabos po kita, nagtutubod ako sarong Dios amang makakamhan, kaggibo kan langit asin kan daga, kan gabos na nahiling asin da inay hiling, asin sarong kagurangnan na si Yesu Kristo, bugtong na aki kan Dios, asin namon dagikan sama bago kan gabos na panahon. Dios nagikan sa Dios, ilaw nagikan sa ilaw. Totoong Dios nagikan sa totoong Dios. Ipinangaki dahil na lang saro sa pagka-Dios sa Ama. Huli sa iya nagkaigwakan gabos, huli sa satong mga tawo, asin huli sa tong kaligtasan. Naghilig siya halik sa kalangitan, asin nalilaman huli kan Espiritu Santo, kay Virgen Maria asin nanitawo. Ipinako pa sa krus para sa to kan panahon ni Poncio Pilato. Nagtius sagkod sa kagadanan asin ilubong. Asin kanikatulong aldaw na buhay liwat susog sa mga kasuratan, asin suminakat sa langit. Nagtutukaw sa to kan Ama, asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Ang sayang kade ang daing katapusan. Asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin kagtaunin buhay, nagikan sa Ama asin sa Aki, siya kay bakan Ama asin kan Aki, sabay na sinasamba asin pinapamuraway. Siya nagtaram sa paagi ng mga profetas, asin saro, banal, katoliko, asin apostolikong simbahan. Nagpapahayag ko ning pagtubod sa rumbunyag, sa pagpatawa din mga kasalan, asin nagalat ako kan pagkabuhay liwat nin mga gadan, asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Amen. Pamibi nin banwaan. Sa panahon na ininin Kwaresma, ipamibi niya to ang balaog nin tunay na pagbalik buot sa Dios. Inipoan sa tong sabihon, kagurangnan kairaki kami. Kagurangnan kahiraki kami. Ang simbahan, tanganing bilog na puso, mabago asin magbalik sa kagurangnan, mamibi kita. Kagurangnan kairaki kami. Ang kabos na tao, tanganing magsulsol asin magbagong buhay, mamibi kita. Kagurangnan kairaki kami. Ang mga parakasala, tanganing talikdan, andalan din kasalan, mamibi kita. Kagurangnan kairaki kami. Ang satong parokya, tanganing sa espiritu nin alay kapwa, gabos magpatarabang tabangan, bilang magtururugang, mamibi kita. Kagurangnan kairaki kami. In a special way, ipangadsi man po niya to sa mahal na Diyos na lugod magkaigwanin katuninungan sa bilog na kinaaban. Lugod mapundo naman po ang giyera duman sa Ukraine. Giyera kan Russia asin kan Russia. Ukraine. Lugod magkaigwamanin katuninungan. Mamibi kita. Kagurangnan kahiraki kami. Magbalik buot kami sa imo kagurangnan, buot ming makaligtas, buot ming maging sa imo sagkod paman, inihinahagad may sa ngaran ni Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Amen. Matukaw po ang kabos para sa liturhiya kan Eucharistia.
sa kong katulinongan, sa saindo'y tinatao. Magkanay kamo sa ko, sa indoan kaugmahan ko. Pagkamuot ng God, danay nga itatao. Magpamibay ko mga tugang kalan sa ko asin sa indong atang mako manlugod kan Dios amang makakamhan. Ako on manlugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, papagkanigwa kami makadulot sa imo, kay ning atang lugod ini makatabang sa pagbago kan sa muyang buhay. Inihinahagad may sa ngaran ni Kristo na sa mong kagurangnan, Amen. ang kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Itas ang mga puso. Initaas mi na sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Dios. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matanos asin nakakaligtas na danay asin minsan saen. Magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Hulita, ikinaugay mo sa mga nagtutubod sa imo na nalinigan ang mga isip, taon-taon mogmang maglaom sa mga sakramento paskwal, tanganing sa pag-utob kan mga gawing kabanalan, asin gibong pagkamuot, sa dayaday na pagselebrar kan mga misteryo na ikinamundag nin daliwat, madarasin da sa kapanoan kan grasya nin mga aki. Kaya, kay bakan mga angheles asin arkanheles, kay bakan mga tronos asin dominasyones, asin kaibakan gabos langit no nahukbo, nagawit kami kan himno kan sa imong kamurawayan, dahing tapos na nagsasabi. Banal, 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 nagunahang na Diyos ning mga hukbo. Ang langit asin daga, hanakan sa imo kamurawayan. Hosana sa kaitaasan, palada nga inaligtig, sa ngalan kang kagurangnan. Hosana sa kaitaasan. Maluhod po. Kagurangnan, ikanagadan banal, burabod, ding kabos na kabanalan, kaya ini mga atang namihibi kami, pabanala ka ng bon kan sa imong espiritu tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya na sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkua siya nin tinapay. Asin pagpasalamat binak ini, asin tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini, tenan sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siringman pagkapamanggi pagkuanyaman ng kalis. Asing giraray pagpasalamat sa imo, tinao siya mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom ka ini. Tainan kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin dali na tipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagbatawad kan mga kasalan, ini paggibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubon.
Ang Kagagalan mo, kagurangan tangan, ipinapangaretan niya mo. ang Buhay mo liwan, ipinapahayag sa kanyang Kaya kami nagroromdom kan sayang pagkagadan asin pagkabuhay liwat. Nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikamaherak kami nag-aarang na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsaroon kan Espiritu Santo. Giromduma kagurangnan ang sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Papa si Francisco, asing kan sa mong Obispo si Rolando, asing kan gabos na klero. Siring man, giromduma sa imong pagkaherak, ang sa mong mga tugang, na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos na mibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Virgen na Inakan Diyos, Nuestra Señora de Peña Francia, kaiba ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, San Pedro Bautista, asin gabos na santos, nagaidtupan na kapagayagaya sa imo, magkanigong magin kay ras, kan buhay na daing kasagkoran, magumaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Jesucristo. Huli sa iya, asing kaiban niya, asing sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, kasarokan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asing kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natukduan kami na kaligtas na togon asin pinatuod kan Diyos no nakaugalian na ngas kitang magsabi. Ama niya mo nayaon sa langit, papadalon ang ngaran mo, magdatong ang kaharian mo, mangyari ang buot mo sa dagat, insirin sa langit. Ang samong kakano sa araw-alaw, itao mo sa asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa asin haray kami ang narahasa sugo
kundi agawa kami sa Agawa kami sa gabos na maraot, namihibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninungan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherap, maginday talingkas sa kasalan, asin maligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagkakalat, kan maugmang paglaw, asin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Esokristo. Ulita sa imo ang kadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga Jesucristong kagurangnan, ika nagsabi sa imong mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa indo, ang sa kong katuninungan itinatao ko sa indo. Hare pagilingan sa mga kasalan, kundan pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigua, no siya mapatuninong asin magkaboronyog, susog sa imong kabuktan. Ikanaw buhay sa nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninungan kan kagurangnan, danay na mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinaraohan kamo nin katuninungan. Peace be with you. Uya ang kordero kan Dios, uya nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan ang mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, Ako akong maninigo, ni kamagdagos sa kuyang harong, alagad magtarong ka sana, asin sa kong kalag, mauumayan.
Mamibi kita. Matindog po. Kagurangnan, palaadaan sa mong pagtubod asin pagkamuot, pasarigaan sa mong paglaom, kabayan kaming mabuhay sa imong tataramon, asin hanapon mi si Kristo, ang tinapay nin buhay. Siya kagurangnan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Pamibi para sa nasyonal asin lokal na eleksyon. Mamibi kita tanganing ang nagdadangadang na eleksyon nasyonal asin lokal tunay na magpahayag kan kabutan kan kagurangnan na naggigiya sa mga kaaabtan nin mga nasyon. Ang satong pag-arang kagurangnan hinanyuga kami. Kagurangnan, hinanyuga kami. Tanganing ang konsensya, danay na maginyatong pinakang bantayan sa pagpili, mamibi kita. Kagurangnan hinanyuga kami. Tanganing ang karahayan nin kagabsan, danay na maginyatong mangurog na katuyuhan, pamibi kita. Kagurangnan hinanyuga kami. Tanganing ang dignidad nin tao, galangan sa gabos na panahon, kagurangnan. Kagurangnan hinanyuga kami. Tanganing ang pagkakatakot sa Diyos asin pagkamuot sa paglingkod, maggiya sa mga nagmamaot nin pwesto sa gobyerno. Kagurangnan hinanyuga kami. Tanganing ang mga kandidato maghimate sa tingog nin mga daing kusog, asin magkaigwan nin puso para sa mga dukha, asin sa mga yaon sa laylayan kan sosyudad. Kagurangnan hinanyuga kami. Tanganing ang mga pinagkakatiwalaan nin katungdan sa eleksyon, danay na magsurog asin panindugan ang satuyang demokrasya. Kagurangnan hinanyuga kami. Tanganing ang pagkasararo maggiya sa satuyang nasyon sa dalan nin katuninungan, katanosan asin kauswagan. Kagurangnan hinanyuga kami. Tanganing kita bilang sarong banwaan din pagtubod, magdara nin tunay na pagbabago sa satuyang nasyon. Kagurangnan hinanyuga kami. Mamibi kita. Pastor ni mga kalag asin paraligtas nin mga nasyon. Ang politika balaog mo sa mo, sarong pangapuda na maglingkod sa kapwa, asin magtalubo sa kabanalan. Ang tabayan mo ang samuyang politika, siring kan paggiya mo sa mo. Ang pakisumaro niya mo sa politika para sa mga botante, asin mga kandidato, magdaraning kaumawan, sa mamumuton mong ngaran, asin magtabang sa mo, sa pagtalubo sa kabanalan. Amen. El Divino Rostro, Kahirakan mo kami, San Pedro Bautista, ipamibi mo kami, Nuestra Señora de Peña Francia, tabangan mo kami. Matuka mo na po para sa mga anunsyo, asin pasasalamat. Pasalamatan tapuan sa tong celebrante ngunyan na si Father Ryan Fenis. Ang satuya pong mas sponsor, Mr. and Mrs. Arnel Rubio and family. Ang mga nagbasa, asin ministro laiko, asin ang gabos da uya digdi na nakisumaro sa misang ini, salamat po sa inyong gabos. Pasalamatan taman po ang management kan PBN Broadcasting Network asin Converge sa padagos na pag-ayre kan mga misa nin banwaan na madadalan kada alas 6 nin Domingong aga sa PBN Broadcasting Network asin Converge Channel 9 asin mahihinanyog sa OKFM. Madadalan po ang misa nin banwaan sa Facebook live streaming asin sa YouTube. Search lang po ang Misa nin Banwaan. Dahil po paglingawan na i-like asin i-share sa satong mga kabisto, lalo na sa mga nasa ibang lugar o nasyon na dahil nakaka-attender nin Santa Misa. Salamat po. Matindog po ang gabos para sa huring bendisyon. ang kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Bendisyonan asin pakabanalon kan Dios an sa Indo mga kagamitan sa pagpamibi asin pagdebosyon. Bendisyonan asin pakusugon kan Dios an sa Indong pagtubod kan mga kaakian, mga jóvenes, mga adulto, mga nakakamatua sa tuya. Bendisyonan asin bulungon kan Dios an mga naghihelang, magkaigwalugod sindaning kaumayan sa hawak man asin sa kalag. Bendisyonan man lugod kamo kan Dios na makakamhan, an Ama,
asinan Aki, asinan Espiritu Santo, Amen. nakaw kamo sa katuninungan ni Kristo. Salamat sa sa Diyos. Diyos. Nagsisay mananabuhay para sa sarili lamang. Nagsisay mananagagalan para sa sarili